Lo igama lakhe kuthiwa nguTazendaya, indoda yalapha eGqaqhala kuDyoki okanye eDyoki kweli phondo leMpuma Kapa. uTazendaya kuthiwa yindoda enesidima kakhulu, kuthiwa uveske angene nje endaweni athi andibathanda abantu abatya kakhulu mani mna, bandenzela umjojo. Lo bhuti xa seyile endaweni yena uthi ndifuna nje ipisi mna namagqabi, undinike nje amahlamvu mna, andityi kakhulu mna. Siye samjonga uTazendaya, ude uTazendaya nantliziyo anikwe ipleyiti lo bhuti, uthi yena ufokasa epleyitini yakhe yena akabe ejonga ezinye iipleyiti zabanye abantu. uTazendaya kuthiwa akayithandi tu inyama, noba ungathini akayithandi ncam inyama. Uthi mnike nje amahlamvu, umnike nje i-fruit and veg, whatever loo nto iphekileyo, kodwa ungayifaki kakhulu inyama. Uqhubeke wathi yena uTazendaya xa hleli neetshomi zakhe akabe ingathi ngumntu ongusisi xa umkhuphe irescue. Abantu abangoosisi athi umntu, hayi mna andifuni into ndihluthi. Xa uze nepleyiti emveni koko umntu akhapha epleyitini yakho, uTazendaya uthi akayenzi loo nto leyo. Uqhubeke waxa sowuhamba naye uTazendaya ungakulinge umenzele umjojo, mhlawumbi emtshatweni, emgidini, embholorhweni, mhlawumbi kumsitho wokuthonjiswa kwentombi, njalo njalo. uTazendaya kuthiwa ufunde kakhulu, wenze i-PPE, i-Politics, Philosophy and Economics kwidyunivesithi yase-UEE. Uqhubekile lo bhuti wenza i-honors khona, emveni koko yakwenza ii-masters zakhe OEE bede nodokudu bada kudu hlede udukudu bada ata bada fada nanda bada sede ludu lata bada chodongede ludu kudu ludu kudu budu tidi ngodokudu bada ata bada ndudu bada utudyodo kiti bada mhlodo nithi phidilede. uTazendaya besicingafana mhlawumbi yasithetha isixhosa esisulungekileyo. Lo bhuti lona kuthiwa wayeye kwi-boys school lena akasazincama isixhosa, he was a head boy isikolo sakhe. Xa uthetha isixhosa esintsokothileyo kuthiwa akasazi lo bhuti lona. Phofu ke uZendaya uzele ngonyaka ka-2001, ungamboni nje ingathi unesiqu. Lo bhuti lona uthi ii-ancestors yi-underground gang, uGod okanye umveli nqangi uthi nguSky Dad, xa segulayo uthi ukwi-sick mode, uSasa uthi yi-young man, iSnafe uthi yi-black cocaine, uHealy mhlawumbi kuve kuthiwa umntu unoHealy uthi the boy doing things, iwine uthi yi-Bible juice, amagqwirha okanye ama-QA uthi yi-flying squad. Uqhubeke wathi ii-parents zakhe okanye abazali bakhe uthi uzibiza nge-birth crew. Sathi ncam self abaze-CNBC apha kuChannel 841. Elam igama ndinguNolibabalo Mquza leJoni, ndilapha kwindawo yaseGqaqhala eDyoki kweli phondo leMpuma Kapa ndizoku-andastenda uTazendaya ithini kahle kahle into yakhe. uTazendaya uthi akamthandi nyhani umntu otya kakhulu shem, uyigxininisile loo nto leyo. Uthi abantu abanjalo bamenzela umjojo.